Bueno, buenos días. Sean bienvenidos a su clase de Ciencia de los Materiales, clase que ya estaba programada en la plataforma. En esta oportunidad, quiero decirle que ya las notas del primer corte están listas, casi entregadas. En el sistema, ya en la plataforma ya están, las pueden visualizar. Cualquier duda que tengan al respecto a la nota, tienen hasta mañana a las 9 de la mañana, es decir, hasta mañana jueves 27, las 9 de la mañana, para hacer cualquier corrección de nota. Ya tenemos una semana con las notas publicadas para que ustedes hagan cualquier aclaratoria que tengan con respecto a su nota del primer corte. En esta oportunidad, bueno, quiero hablarles sobre el plan de evaluación de este segundo corte. Como ya pudimos observar, la semana pasada hablamos sobre la clasificación de los materiales. En esta oportunidad vamos a hablar sobre la deformación y resistencia de los materiales. Es la actividad del segundo corte de 20%. ¿Para cuándo va a ser esta actividad? Para el 10 de junio. ¿Qué es lo que mandé a hacer en esta actividad? Una presentación en PowerPoint de 20 láminas como mínimo. De esto hay bastante material que investigar. Cuando les digo en PowerPoint, no me las manden protegidas en PDF, no me las manden en otro programa. Tiene que ser en PowerPoint. No me la manden en otro programa, porque si yo no puedo abrir la actividad, lamentablemente se van a quedar sin la nota. Entonces tienen que enviarlo en donde yo le estoy mandando. Si es en PowerPoint, en PowerPoint. Si es en Word, en Word. Si es en PDF, en PDF. Recuerden que yo tengo Windows XP 7. En esta actividad les mandé a hablar sobre la curva de esfuerzo de formación, los tipos de esfuerzo, los tipos de curva. Les dije que hablaran de los tipos de diagrama, algunos métodos de forma muy general, propiedades que se encuentran en estas curvas o diagramas. Entonces, ¿de qué les quiero hablar? Bueno, primero vamos a aclarar lo que es un esfuerzo. Un esfuerzo no es más que la fuerza a la que es sometida toda el área de un material. Entonces, esfuerzo es la fuerza a la que es sometida toda el área de un material. Y la deformación, ¿qué es la deformación? La deformación no es más que el cambio de la forma original de ese material debido a que está sufriendo un esfuerzo. Hay dos tipos de deformación elástica y deformación plástica. Entonces, por acá yo les dibujé una curva. Vamos a ver si se ve bien. Okay. Aquí les dibujé una curva, donde esta es la curva esfuerzo deformación, que está estructurada. Esta parte de acá es el esfuerzo y esta parte de acá abajo es la deformación. Entonces, esta curva tiene varios puntos. Como podemos observar acá, esta línea que ven acá, esta línea es la zona elástica. En esta zona elástica podemos observar un punto rojo, que es el límite de proporcionalidad. Luego vemos una semirrecta, comienza a arquearse y vemos un punto 2 o un punto verde, que es el límite elástico. Aquí comienza la elasticidad del material. La elasticidad comienza acá, del punto 1 al punto 2. Luego vemos un punto 3 y comienza a hacerse nuevamente una recta. Ese punto 3 es el esfuerzo de fluencia. Comienza el material a ceder de forma elástica, plástica. Comienza a ceder ese material, a pasar de la zona elástica, que es el punto 1 y 2, a la zona de cedencia. Comienza a ceder para convertirse para proporcionar otra propiedad. Así es la palabra, proporciona otra propiedad. Vemos el punto 3,
que es el punto de fluencia. Luego vemos la recta. Y aquí tenemos la recta. La recta. Y luego ven aquí una curva. Comienza el material a ceder. A ceder, que es el punto, y se hace un punto 4 aquí arriba. Ese punto 4 es el esfuerzo último. Es decir, que es el último esfuerzo que hace el material en convertirse en de su propiedad elástica y plástica para comenzar a la ruptura del mismo. Vemos aquí un punto 5 en la curva que está resaltada en amarillo. Ese punto 5 que está aquí al final es el esfuerzo de ruptura. Aquí el material cede totalmente, se quiebra, se rompe, hay una ruptura entre las partes de ese material. Entonces, esta curva, les vuelvo y les repito, tiene del punto 1 al punto 2 una zona elástica. Del punto 2, que es este que vemos aquí arriba, aquí, del punto 2, aquí, ¿sí? Al punto 5, al punto 4, perdón, tenemos una zona plástica. El material comienza a ceder. Y en el punto 5 hay una ruptura. Entonces, esta curva tiene leyes como la ley de Hawking, que nos dice y establece una relación entre el esfuerzo y la deformación. El esfuerzo y la deformación. Que experimenta un cuerpo cuando está sometido a una carga. El esfuerzo y la deformación, cabe resaltar, es proporcional, directamente proporcional. ¿Qué quiere decir esto? Que cuanto más esfuerzo recibe el material, mayor va a ser su deformación. Y entre menos esfuerzo recibe el material, menor va a ser su deformación. Existen otros tipos de curvas. Como podemos ver aquí en la parte superior, aquí tenemos otro diagrama de otra curva. Cuando un material es dúctil, podemos ver la curva número 1. Este material, esta curva, cuando es dúctil. Este material, vean la curva. Se tiene una zona más elástica, luego más plástica, y luego viene la fluencia o el punto de ruptura. Este es cuando un material es dúctil. Cuando un material es frágil, tenemos la curva número 2. Esta curva, ¿ve? Como puede ver cuando es frágil, lo que viene es elasticidad, y tiende a ceder aquí. Es rápido su fractura. Cuando es dúctil, la fractura es más, tiene un proceso más elástico, más plástico, y luego fluye. Tiene punto de fluencia, tiene el punto de ruptura. Cuando es frágil, lo que hace es una zona elástica, y tiende a el punto de ruptura. Entonces, también existe el módulo de Young, que son estas curvas que podemos ver aquí. Este módulo de Young es una constante que poseen ciertos materiales. Esta constante refleja el grado de elasticidad que posee un material determinado. Entonces, ¿cuál es la actividad de qué es lo que quiero yo que ustedes realicen en esta presentación? Bueno, primero, comiencen con su portada. En esa portada tiene que haber la fecha de la institución, el logo, la sede, nombre, apellido, cédula, la fecha, el tema, segundo corte, actividad número 2, 20%. El link del video que usted va a colocar. Recuerde que el link de esta actividad va en la portada. Luego comienza lo que es el contenido como tal. Bueno, entonces van a definir lo que es esfuerzo, lo que es deformación, la fórmula de esfuerzo de formación, los tipos de esfuerzo, los tipos de diagrama o curvas, resistencia de esos materiales, propiedades presentes en esos materiales. Como podemos ver aquí, en la curva, aquí aparecen propiedades. ¿Qué propiedades aparecen? Bueno, tenemos la propiedad que tiene un material como es la ductilidad, la elasticidad,
Tenemos la propiedad, lo que es la maleabilidad, puede ser presente de acuerdo al material. Tenemos aquí la dureza, que es la capacidad que tienen ciertos materiales en deformarse, en oponerse a la penetración. ¿Ve? Aquí más o menos el material comienza a ser duro, frágil. Entonces yo quiero que ustedes vayan definiendo de acuerdo a los diagramas que ustedes consigan, qué tipo de propiedades hay presentes. Como ya sabemos, tenemos una propiedad que es la ductilidad, que es la capacidad que tienen ciertos materiales en deformarse en forma de hilo. La maleabilidad es posible de acuerdo al material y el esfuerzo. Entonces vamos a ver maleabilidad, que es la capacidad que tienen en deformarse en láminas delgadas. La dureza. Van a investigar un poco sobre los tipos de fractura. Si aquí tenemos en el punto número 5, tenemos aquí las fracturas, entonces hay fractura copicono, hay fractura cono. Entonces yo quiero que ustedes hablen un poco sobre los tipos de fracturas también que se presentan en la curva de esfuerzo de formación. Entonces usted coloca imágenes de ciertas curvas. Un material dúctil, coloca un ejemplo, un material dúctil. Entonces coloca una aleación de aluminio que era para hacer alambre. Entonces coloca ese ejemplo, coloca la curva y habla un poco sobre ese material. De un material frágil, entonces tiene, ¿qué le puedo decir yo? Vamos al vidrio. Eso es un material frágil a pesar de que es duro. De una curva normal, un acero de alto carbono, de medio carbono, de bajo carbono. ¿Para qué lo utilizan? Una imagen de ese material. ¿Para qué lo utilizaron? Para hacer una barra. ¿Dónde fue empleada esa barra? ¿En qué obra? ¿En qué parte? ¿Cómo lo utilizaron? ¿Para qué se realizó ese ensayo? Porque eso es un ensayo que se hace con una máquina. Ajá, los tipos el equipo que se utiliza. ¿Cuál es la importancia de realizar este ensayo? ¿Qué otra cosa quiero que coloquen? A la hora del video. Suban el video por YouTube. No traten de utilizar otra plataforma. En el corte pasado, pude observar que utilizaron diferentes plataformas, las cuales a mí no me abrían. Entonces, si no hay internet, muchos me dicen, profe, no hay internet, no puedo subir el video, como es que utilizan unas plataformas que requieren de un internet rápido. Entonces, utilicen YouTube. Recuerden que hacer el video por YouTube es sencillo. Usted se graba, sube el video, espera que el video le crea el link y copian el link donde en la portada. De esta actividad mínimo tienen que ser 20 láminas como mínimo. Entonces tienen para hablar conceptos, tienen para hablar características, tienen para hablar importancia de las curvas, diferentes tipos de curvas, los materiales que se pueden utilizar de acuerdo a las curvas, por qué lo utilizaron, para qué lo utilizaron, importancia, propiedades presentes, resistencia. Entonces, eso es lo que quiero que haga en esta actividad. No quiero, esta actividad es para el 10 de junio, no va a haber prórroga, no hay prórroga. ¿Por qué? Porque tenemos las semanas ajustadas para la culminación del semestre. Tenemos que seguir avanzando. Entonces, ya saben, ya la presentación es en PowerPoint, el video lo van a subir a YouTube, donde va el video en la portada, cuántas láminas van a colocar, mínimo 20, sin contar la portada. ¿Qué van a colocar en la presentación? Concepto, características, importancia, ejemplo, imágenes, ventaja, aplicación, utilidad. De todo esto, ¿de qué tema? De la deformación y de la deformación de los materiales y resistencia de los mismos. Ese es el tema, deformación y resistencia de los materiales. Bueno, sin más nada que decirle, cualquier duda que tengan, nos conectamos por la plataforma. Es importante que se conecten en las clases de Zoom, porque a través de esta usted puede aclarar las dudas y hacer un trabajo de mejor desarrollo, de acuerdo a que podemos interactuar.
Cualquier duda, estoy por medio de la plataforma, a la brevedad posible les responderé. Que tengan feliz día, que Dios los bendiga.